Aro sakantikon rimchaksotaia gitalgipa video-na, anga na·simangna da·alba gital update-ko ra·bataiha, uan job recruitment-ni gimin ong·gen, government job recruitment-ni. Uan Indian Post GDS online form sak 1,50,000 post-na, sak 1,50,000 post-rang donga. Dakemnangde, na·simang mai poraiani gadangko nanggenchim aro mai documents-rangko nanggenchim, anga na·simangna details-ko ia video anga na·simangna talate on·gen. Dakemnang na·simang name knatime ra·pabo, na·simang interest ong·genchimode na·simang apply ka·na gita man·aigen. Anga box-o link-koba on·atgen, na·simang apply ka·na gita man·gen. Nibo India Post Recruitment GDS 2023 department-de ia. Post name-ara ia GDS Gramin Dak Sevak. Total post 1,50,000. Apply mode online. Apply start date ia nibo. Ja 5, 25, 22-oni a·bachenggen ne apply-de. Ia website. Anga na·simangna link-ko on·atgen. Dakemnang na·simang jemangan interest ong·achim na·simang apply ka·na gita man·gen. Ayo, yo, yo, yo. Ia nibo merit list-na generation. Dakemnangde, iano bilsi 18-na komigipa ong·na nangjawa ine aganenga iano nibo. Na·a bilsi 18-na batgipa ong·ode, na·a apply ka·na gita man·aigen. Aro unbaksana na·a bilsi 40-na batgipa ong·na gita nangjawana. Unode na·a ia kamna apply ka·na gita man·aigen. Ka·mora maiko janapenga anga niatna. Anga na·simangna iakode da·sion agan man·aha. Gramin Dak Sevak GDS Postmaster-na BPM. May-ni 22-oni a·bachenggen ne. O, da·aloni a·bachengjok, da·alan May-ni 22. Gimingnangde last date-de June-ni 11 tariko ia nibo last date. Selection-ara maidake ong·genna? Eligibility criteria, Indian Post GDS 2023. Na·a class 10-o, na·a Maths aro English-ko na·a compulsory ra·gipa ong·na gita nanggenna. Name pass ka·gipa ong·na gita nanggenna. Unode na·a ia kamna apply ka·na gita man·aigen aro na·a selection-ba ong·ani chance-ba dongamo. Nang·ko select ka·ani chance-ba donga. Aro unbaksana na·a computer-ni gimin knowledge-ba ma·sigipa ong·na gita nanggenna. Dakemnangde Meghalayana baita post-rang dongachim, anga mesokatgen. Ia nibo North East-na ide Andhra Pradesh, Assam-na 138, Bihar-de. Dakemnangde an·ching Meghalayaniko niataina anga. Na·simang nienba an·tang an·tang apply ka·aibo. Meghalayako nikmanjaenga. Dakemnangde na·simang sandi apply ka·aibojok, anga dakplede sandiatna ratengaha. Dakemnangde anga box-o link-ko on·atgen. Da·alni video-de iasan ong·aiaha. Dakemnang nisenggipa sakantikon mitela.